Kardom kadokave aphanta. Neli non laso dak hedi video ta vanlong un-edetlo, anpar abangke nang dolo video ta vanlongle trading bolo. Anpar abangke neli non laso dak video kepiji aphanta sabo dun erem ason dokoklo neli la pu neli no abang hedi ho. Kedamtang lo ka arnisi lom lo he. Arnisi lom la ardi nanglo dik choklo, kunin lo ar-e na abang he. Amatsi laso dak abangke video ta la-an detlo ke puna abang ne lo hedi arjulongle ring lo hedi ke ason lo amatsi mek lapu nanglo cheng arni abang hedi neli abang damdedetlo, medical la he. Hospital damdetlo, anpar abangke kaprek arni si damrong ajat la. Amatsi la papu pata ulai rong ajatlo, anpar abangke ulama sinoma si effect rong ajatlo. Amatsi dawai cholo, dawai nangpaklang. Abangke medical kedam kan ka report lo la abangke. Abangke medical na neli damlo. Dak kachelang damlo. Abangke. Laso dak kejor dawai. Lahai dawai si. Cholo. Jo, lahai dawai si non laso dak abangke choloklo. Abangke la cholo tangte hedi la abang choro na la choro la an abangke choro thorik lo mane pu abangke choro lapo amatsi non laso dak la dawai jongsi cholo te te hedi. Thangthe, thangthe la. Neli lo setame la ingthong phli abangke dokoklo. Amatsi neli ta non laso dak abangke keso ma hedi. Non ta bar-e neli ta. Lapu hem lok si dolo abangke video ta la na ta neli vanvedetlo. Setame chorolo kadokave viewers kadokave atum aphan. Ilitum akanghon kangjinso pen, neliphan ke kita channel lo nanghumpi ikpot nong pen choro parlo. Thank you. Neli la keso ni dalo tangte neli lapu pithupo. Chorolo dei kadokave aphanta. Lasi, kemedap trang ke aphan nanglitum ahirjume, heta pen arnam ahirjume nangpon pu pusi ning thelo. Punino, laso nangkebar dok trang ke aphan nanglitum pen tame arnam ahirjume nangpon pusi ning thelo. To tangte pu henlo, neli morning kaprek le chetong tho. To, dome thakme.